Tere! Täna oleme me tulnud külla Telia asjade interneti juhile Toomas Kärnerile, kelle maja on küll ehe näide sellest, kui nutikas võib üks majapidamine olla. Lähme vaatame täpsemalt, mida ta selle heaks teinud on. Asjade internet on see, kui sa seod midagi siin füüsilises keskkonnas niimoodi, et sa tema kohta saad andmed interneti keskkonnas. Olgu siis temperatuur, niiskus, energiatarve, mida iganes. See on kõige lihtsam seletus sellele. Minu kodus on asjad internet kasutusel päris paljudel viisil. Ma näen energiakasutust oma kodus päris detailselt, veekasutust, ma saan kaamerapilti näha, ma saan muruniidukit lasta, muruniitma või te saata teda oma pessa tagasi. Ja lisaks mul autot ise kindlustavad ennast, kui nad alustavad sõitmist ja siis kui nad jäävad tasumisse parkimiselasse, siis ise ka parkivad ennast seal ja lõpetavad parkimis, kui ma ära sõidan. Ma üritan oma kodus kõik asjad järgi proovida, selleks, et aru saada, kus on see väärtust, kui palju seda on ja mis moodi see võiks tegelikult lõpus kliendini jõuda. Need asjad, mida mina oma kodus teen, võiksid äkki paari aasta pärast ka jõuda moel või teisel üldiselt laiemale kliendi arvule. Meie perro tuli elektriauto juulikuus ja siis ma olin päris veedunud, et ma tahan seda oma kodus laadida, sest ega töö seal nii seisab. Ja otsisin erinevad laadid ja päris sellist ei leidnud, nagu tahtsin. Tegin natuke ise. Tulemuseks on praegu see, et kui see auto laadija laeb, siis ta laeb selle võimsusega, mis majast on üle. Ehk siis võimalikult kiiresti. Ja samal ajal ta veel ka otsib selle laadimise jaoks kõige parema hinnaga tunni. Ehk siis mina tulen koju, pistan juhtme seina. Ütlen, et täna oleks mõistlik 2 tundi laadida. Ta ise valib need välja ja ise toimetab selle öösel ära. Hommikul tuleb, et on juhtmise ennast ja lähen rahulikult oma sõitade sõitma. Selleks, et autot laadida maksimaalse võimsusega, mis majast üle jääb, jälgib mul maja pidevalt, kui palju ta voolu tahab. Ja nii kui majas lülitub sisse mingi suurem tarbija, siis selle alusel kohe öeldakse auto laadile, et ole hea, lae rahulikumalt. Ja see on kõik selleks, et mul peakaitse, et ma ei peaks teda suurendama või et ta välja lööks öösel saada. Minul maksab kilometer või 100 kilometrit umbes €20, seda linnas, sest et ma laen kõige soodsamatel tundidel ja selle tulemusena see hind, millega ma laen, on umbes 30% turuhinnast madalam. Mul on ka kastmisvoolikule pandud veearvesti vahele. Selle eesmärk on ennegi testida veearvestid ja uusimaid andmiside tehnoloogiaid. Et see arvesti peaks vastu pidama seal 16 aastat, andes igapäev teada, kui palju saad vett on läbi läinud. Lisaks on mul õues siis robotmuruniiduk, millele ma saan telefonis siis lihtsalt programmi ette anda, et millal ta siis niitma peaks, millal ta mitte niitma peaks. Ja kui ma parasega õhtul kuulen, et ta kolistab mul akna taga, siis ma saan öelda, et mine pessa tuttu, et täna pole vaja. Siis õues on mul veel kaamerad, mis töötavad üle wifi ja naku pealt. Nende juures üks minu jaoks huvitav asi on see, et nad kestavad akku pealt üle poole aasta. Et nad ei vaja väga tihedamat tooldamist ja see tegi minul elu lihtsaks. Ma ei tahtnud ühtegi juhet vedada. Selle maja küttesüsteem elab garaasis. Siin on siis maaküte ahi. Kütet juhitakse siin niimoodi, et kui on odavamad tunnid, siis tehakse natuke soojemaks maja. Kui aga tund läheb kallimaks, siis temperatuur langeb. Küttepaak ja soojaväepaak. Kuna praegu on kallimad tunnid, siis mul on ette öeldud, et kallimatel tundidel võiks olla boiler pigem 40 graadi peale. Ja siis ta ongi 40. Praegu ei ole nii palju soojavett vaja. Ja neid ma siis juhin ka vastavalt sellele, et kuidas on parasjagu elektri hind turul. Kui on odavamad tunnid, siis ma ütlen, et olgu natuke soojem elamine. Ja kui on kallimad tunnid, siis ma ütlen, et tegelikult võib ka natuke jahedam olla. Et selle tulemusel ta siis kokkuvõttes tarbib rohkem energiat pigem odavamatel tundidel ja tänu sellele omakorda kogu maja tarbimine on natuke odavam. Kodus toasooja juhib siis Google Nesti termostaat, mis siis jälgib toatemperatuuri ja vastavalt sellele siis juhib sooja kas parandatesse või siis ei pane sinna sooja juurde. Et tal on ka endal õppimisvõime. Et ta ajapikku õpib ära, mis on selle maja sooja inerts, et kui kaua läheb selle maja soojendamiseks aega. Ja siis ta korrigeerib oma tegevust ka vastas sellele, et saada see temperatuur täpselt õige see, mis sa oled soovinud.
kodust sisekliimat või niisugust õhku ja temperatuuri seda kokku, aga ma jälgin Netatmoga. Netatmo jälgib mul õhutemperatuuri, õhuniiskust, CO2 taset kodus. Keskseade jälgib ka lisaks sellele müratased ja valgust. Ja see on mul siis väga lihtsalt telefonist alati näha ja kui läheb CO tase liiga kõrge, siis ta annab mulle ka teada. Mis on nagu magamistubade puhul väga nagu kasulik, et sa tead, et tegelikult tasuks ööseks uks lahti teha, et mitte magada umbes toas. Küttel mul on siis võimalik juhtida nii hinnapõhiselt kui ka fikseeritult. Ja hinnapõhiselt tehes ma saan välja valida, et mis on tema üldine seadistus. Mitu kallist tundi ta peab välja valima, mis seadistusega kallil ajal töötada ja mitu odavat tundi välja valida ja mis seadistusega odaval ajal töötada. See, mida te just nägite, ei ole mingi tuleviku muusika, vaid hoopis tänapäev. Elame oma elu nutikalt.